zwarci, gotowi, pełni energii i zapału. Także czekamy na naszych gości. Będzie się dzisiaj działo. Już fizycznie jesteśmy, psychicznie powoli. To dzisiaj duży dzień, wielki dzień. Wydarzenie Pociąg do dobrostanu, przygotowane przez uczestniczki i kadrę kursu Nowe przestrzenie formy animacji. Uczymy się w działaniu, uczymy się w doświadczeniu. Przyjadą nas goście z różnych kawałków świata naszego, mikroświata i będziemy dzisiaj działać na ten dobrostan. Będziemy szukać tego dobrostanu przez różne aktywności i mam nadzieję, że każdy wyjdzie z jakąś taką cząstką, taką myślą dla siebie wokół dobrostanu na rok 2025. To właśnie jeszcze przygotowuję gadżety dla naszych gości jako pamiątkę z okazji dzisiejszego wydarzenia. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc każdy sobie wybiera bransoletkę czy tą dowieszkę i potem zdobywa punkty, różne elementy na stacjach. U mnie też zapraszam. W którymś momencie będą zrobione ręcznie serduszka. Aha, okej. Tak. Przyjechałyśmy, żeby poznać pozytywnie zakręconych ludzi, czegoś się nauczyć, coś dobrego zjeść, coś nowego stworzyć i po prostu spędzić fajnie czas. Otworzyć się na nowe doświadczenia. Czerpiemy energię z tego miejsca, jest to niesamowite, wyjątkowe. Otwieramy się coraz bardziej na siebie, na ludzi, na swój dobrostan, na nasze dobre samopoczucie. To jest bardzo, bardzo ważne dla każdego człowieka, żeby mógł doznać samego siebie, żeby odkryć się od nowa, żeby się nie zamykać na świat. Pomyśleć też o swoich marzeniach, spełniać je i brać życie całą garścią. Okrutny czarodziej zamienił się. Kiedy kocha się swoje życie, każdy dzień jest święty. Muminek. Zakochaj się w procesie, a nie tylko w końcowym produkcie swoich starań. Swojego, co chcemy przekazać dalej, możemy to napisać i tutaj dołączyć i powiesić. Dzięki każdemu doświadczeniu rosnę się i uczę.
słoneczko za oknem, wspaniale. Na oddanych cyfrach kulki na raz. Co zapisane, to jest wysłane do świata, a świat nam zwraca potem. Co miesiąc taki. Mamy ścieżkę wdzięczności i ścieżkę afirmacji. To pokazuje nam, ile możemy zrobić słowem. I jak często to słowo jest albo zaniedbane, albo użyte niewłaściwie. Jak do siebie mówimy, co do siebie mówimy, a potem jak to wpływa na nasze życie. Jak ja nie lubię przed kamerą. Wybacz, ale to jest nie moja bajka niestety.